Vous êtes bien installés? On est parti. Champagne! Finca dal vino, calla la testa, una gran festa fa preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, te con quella cerca minar, te con quella cerca minar, cerca minar, cerca minar. Senza alcun ordine, la fantasia, che il minuetto, che la follia, che la limanna, farà ballare, che il minuetto farà ballare, che la follia farà ballare, che la limanna farà ballare. Ed io frattanto dal lato canto, con questa quella vuoi amoreggiar, vuoi amoreggiar, vuoi amoreggiar. Alla marista, domattina, d'una decina devi aumentar. Alla mia lista d'una decina devi aumentar. Se tu in piazza qualche ragazza, te con quella cerca minar. Alla mia lista domattina d'una decina devi aumentar. Senza alcun ordine, la fantasia, che il minuetto, che la follia, che la limanna farà ballar. Alla mia lista domattina d'una decina devi aumentar. D'una decina devi aumentar. D'una decina devi aumentar. Devi aumentar. Devi aumentar, devi aumentar. Mozart aussi avait écrit son Champagne. Bonjour à tous et merci d'être là. Je vais tout de suite remercier Catherine Gouffaut qui nous a accueillis dans ce merveilleux château, le château des Basses Roches à la Chaux Saint-Victor. Hôtel de charme dans lequel se tient ce soir la première de Opéra Home. Merci, merci Catherine. Opéra Home, qu'est-ce que c'est? Les salles de concert sont fermées, les théâtres sont fermés, les opéras sont fermés, on ne peut plus voyager, tout est interdit. Alors on s'est dit, plutôt que d'attendre que ça réouvre, et on ne sait pas quand ça réouvrira, eh bien c'est nous qui allons venir chez vous et on va vous offrir ce soir un aperçu de notre programme d'opéra, mais pas seulement. Ce voyage musical qu'on a appelé de Vienne à Broadway. On a un petit peu adapté le programme parce que c'est aussi ça Opéra Home. C'est à la carte, c'est modulable. On a enlevé quelques morceaux, pas que ça dure trop longtemps pour une première expérience, mais on est particulièrement fiers et heureux de vivre ensemble cette première. Et quand je dis on, l'orchestre symphonique philharmonique de Blois, de la Loire, du centre, elle remplace à elle seule la Philharmonie de Berlin et de Vienne, Aline, et celle qu'on surnomme la diva du Danube, un pur sang qui vient droit de Budapest, Cataline, qui va me rejoindre dans une seconde. On a commencé donc par un air de Mozart, on ne pouvait commencer notre voyage qu'à Vienne, j'y ai vécu 20 ans, j'y ai chanté. On va donc commencer notre concert par ce premier bloc de musique de Mozart. On a chanté, je viens de vous chanter l'air du Champagne, extrait de Don Giovanni. Nous allons maintenant chanter avec Cataline le duo Giovanni Zerlina, également extrait de Giovanni. Puis Cataline nous chantera l'air de Dorabella et Amore un ladroncello, extrait de Così fan tutte. Cataline? La cirarem la mano, mi dirai di sì, vedi non è lontano, partiam ben mio da qui. Vorrei e non vorrei, mi trema un poco il cuore, felice ve sarei, mi può bollarmi ancor, ma può bollarmi ancor. Vieni mio bel diletto, Mi fa pietà m'ha detto, io cangerò tua sorte. presto non so più forte, non so più forte, non so più forte. Vieni, vieni, ci darem la mano. Vorrei e non vorrei, La mi dirai di sì. mi trema un poco il cuore. Partiam ben mio da qui. Può bollarmi ancora. Vieni mio bel diletto,
cangerò tua sorte. Non so più forte, non so più forte, non so più forte. Andiam, andiam. Andiam, Andiam, mio bene, a ristorar le pene d'un innocente amor. andiam, Andiam, mio bene, a ristorar le pene d'un innocente amor. Andiam, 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 mio bene, andiam, la pena ristorar d'un innocente amor. Et voilà. Cataline, Dorabella. Petite chose technique, je crois qu'on va un petit peu monter le son du piano. Oui, D'accord. Oui, exactement. Alors un peu plus de piano. Je ne vous entends pas. Parce que le vent embête votre voix. Et voilà, c'est ça Opéra Home, on s'adapte à tout, au vent, au soleil, au piano. On est open. E amore nato in cielo, un serpentello amor, e toglie dalla pace la pace. Come le piace il cor, per gli occhi al seno appena un varco aprirsi fa, che l'anima incatena e toglie libertà, che l'anima incatena e toglie libertà. E amor un lago in cielo, un serpentello amor, e toglie dalla pace la pace. Come le piace il cor, porta dolcezza, dolcezza e gusto, se tu lo lasci far, ma tempia di disgusto, ma tempia di disgusto, se tenti di pugnal. Porta dolcezza e gusto, se tu lo lasci far, ma tempia di disgusto, se tenti di pugnar. E amore lato in cielo, un serpentello amor, e toglie dalla pace la pace. Come gli piace il cor, se nel tuo petto siede, se gli ti becca qui, fa tutto quel che chiede.
Merci, bravo. Bon, on avait plus de 2000 demandes, on a dû refuser du monde. Finalement, on n'a pris que 6 personnes. Mais bon, c'était un peu indépendant de notre volonté, alors c'est pour ça que ça s'est transformé en concert virtuel. On essaie de s'adapter, c'est vraiment difficile en ce moment. Et nous, ce qu'on voulait, eh bien, c'était refaire de la musique. Et derrière moi, vous ne les voyez pas, mais oui, une foule est en train de s'attrouper, c'est vrai. Et vous les entendez. Alors j'ai dit que ce serait un voyage musical. C'est un voyage qu'on a imaginé avec Cataline. On se connaît depuis 25 ans avec Cataline. On s'est rencontrés au Conservatoire de Paris en 1997. Et puis c'est une vieille amitié qui renaît et une amitié musicale qui est en train de nous emmener, on espère, le plus loin possible. Et donc on parlait de voyage musical et on a un peu associé les compositeurs aux lieux qui nous avaient beaucoup, qui avaient joué un grand rôle dans notre vie. Et donc on a commencé à Vienne, comme je l'ai dit. Cataline est d'origine hongroise, on ira bien évidemment jusqu'à Budapest, mais en attendant, on va aller à Paris. À cet endroit du programme, en théorie, on chanterait un duo de Rossini qu'on ne va pas chanter ce soir, mais comme vous le savez peut-être, Rossini, il est parti à Paris s'occuper de cuisine et un peu moins de musique, et c'est ainsi que nous arrivons à Paris, où est né, peu ou prou, dans les années où Rossini est mort, Camille Saint-Saëns, qui a composé ce fabuleux opéra qui s'appelle Samson et Dalila, qui a d'ailleurs été créé en Allemagne. On va passer notre soirée à franchir les Alpes, à franchir le Rhin, à franchir l'Atlantique. C'est vraiment l'idée du voyage musical. Et donc nous allons entendre le sublime et célébrissime air de Dalila, chanté par Cataline. Cataline, merci. Mon cœur s'ouvre à ta voix, comme s'ouvrent les fleurs au baiser de l'aurore. Mais oh mon bien-aimé, pour mieux sécher mes pleurs, qu'à ta voix parle encore. Dis-moi qu'à Dalila, tu reviens pour jamais. Redis à ma tendresse les serments d'autrefois, ces serments que réponds à ma tendresse. Verse-moi l'ivresse. Réponds à ma tendresse. Réponds à ma tendresse. Verse-moi
Cataline, qui nous a offert un moment de pure grâce. Bravo. C'est très difficile de chanter en extérieur. Il y a du vent. On est heureux qu'il fasse beau, mais c'est difficile. Bravo. Voilà, on va arriver à la fin de notre première partie consacrée à l'opéra. L'opéra, ce genre si noble et pourtant si simple et si beau. Voilà, quand on entend ça, souvent les gens disent « Oh ben l'opéra, j'y connais rien. » Ben il n'y a pas besoin de s'y connaître, il n'y a qu'à ouvrir les oreilles et puis voilà, les larmes viennent tellement c'est beau. Alors, dans le programme original, viendrait maintenant un air de Puccini de Tosca qui nous ramènerait en Italie. On va avancer un petit peu dans la soirée et débuter notre deuxième partie qu'on a souhaité avec Cataline consacrer à une musique souvent désignée comme étant plus légère. Alors je ne sais pas si elle est plus légère, je ne connais pas le poids de la musique, mais en tout cas souvent une musique plus rigolote. Mais on verra aussi à la fin du programme que ça peut être absolument bouleversant. Bref, je parle de l'opérette et de la comédie musicale. La comédie musicale, ça n'est guère qu'une adaptation américaine de l'opérette qui est née en Europe. Alors on va rester à Paris et on ne peut pas ne pas chanter Jacques Offenbach, le roi, le pape, le maître de l'opérette. Je vais chanter maintenant un air de la vie parisienne et je vais juste dire que les paroles, ce sont les paroles originales. C'est vraiment des gens à l'époque, ils n'étaient pas très MeToo. Dans cette ville souveraine de plaisir, de joie et d'amour, cette ville toute pleine, je ne ferai qu'un court séjour. J'y resterai 3 mois peut-être, or 3 mois c'est bien peu je crois. Bien peu quand on veut tout connaître, aussi je vais dans ces 3 mois. Je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Portez la nouvelle à Blois. Je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Portez la nouvelle à Blois. Je vais m'enfourrer jusque-là. Mon père, un gentilhomme austère, tint ma jeunesse avec rigueur. Il ne comprenait rien, mon père, aux exigences de mon cœur. J'ai dû garder ma robe blanche jusqu'à mon mariage, mais je prétends prendre ma revanche. C'est le moment ou bien jamais. Et c'est pourquoi je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Partez la nouvelle à Blois. Je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Je vais m'enfourrer jusque-là. Portez la nouvelle à Blois. Je vais m'enfourrer jusque-là. Caramba, encore raté. Voilà, c'est ça Offenbach. Et c'est les vraies paroles, sauf pour Blois, mais c'est parce qu'on est à côté. L'opérette, c'est Paris, c'est Offenbach, mais c'est aussi Vienne. Alors on retourne à Vienne, et j'en ai chanté là-bas aussi énormément. C'est d'ailleurs le pape viennois de l'opérette, Johann Strauss, qui a reconnu que sans Offenbach, probablement qu'il n'en aurait pas composé, ou en tout cas pas autant. Mais c'est pas du Strauss qu'on va chanter. On va chanter un compositeur sous-estimé qui s'appelle Lehár, qui est d'origine hongroise, à l'époque où la Hongrie et l'Autriche, l'Europe centrale, n'étaient qu'une grande entité multiculturelle. Et donc on va chanter le magnifique duo extrait de La Veuve Joyeuse. Cataline, si tu veux me rejoindre. Et vous allez voir que la sensibilité de cette musique, c'est souvent un petit peu sous-estimé.
Schweigens flüstern Geigen, hab mich lieb. All die Schritte sagen bitter, hab mich lieb. Jeder Druck der Hände deutlich mir's beschrieb. Sagt klar, es ist wahr, du hast mich lieb. Bei jedem Atemschritt tänzt auch die Seele mit. Das hüpft, das Kästchen klein, das klopft und pocht, sei mein, sei mein. Und der Mund spricht kein Wort und spricht es doch und immer fort. Doch hab ich dich, ich lieb, ich hab dich lieb. Jeder Druck der Hände deutlich mir's beschrieb. Sagt klar, es ist wahr, du hast mich lieb. Décidément. Voilà, c'était magnifique. Léa, la musique de Léa. À cet endroit du programme, nous serions partis pour Berlin à la rencontre de Kurt Weill. Kurt Weill, musicien juif, qui, comme pour ainsi dire tous les musiciens juifs, a dû émigrer. Il est parti aux États-Unis et il a continué à composer. Le grand musicien Bartók aussi, par exemple, qui, bien qu'il n'était pas juif, a également dû émigrer aux États-Unis parce qu'il était considéré comme dégénéré. Et ces compositeurs, souvent, se sont emparés de la musique américaine, et ont inventé un nouveau genre. Et la musique de film de Hollywood et la musique qu'on entend toujours sur les trottoirs de Broadway n'aurait probablement pas été la même si ces compositeurs n'avaient pas immigré. On va sauter, en l'occurrence, on ne va pas vous chanter la chanson de Weill qui est dans le programme, mais on va chanter, en l'occurrence Cataline, une pièce qui a été composée par un compositeur français, Michel Legrand, et qui a été créée par Barbara Streisand dans le célèbre film Yentl. Cataline, je te laisse présenter, dire quelques mots sur cette magnifique pièce que tu m'as fait découvrir. Yentl, c'est un film. Barbara Streisand était le réalisateur et elle jouait le rôle principal. Et donc, qui me plaisait beaucoup, c'est que c'était la première fois qu'une femme a réalisé un film. Elle a fait un film sur la liberté des femmes, sur l'apprendre que les femmes elles soient plus indépendantes. Elle a fait un film sur une époque de fin 19e siècle où les femmes n'ont pas pu faire des études, elles étaient à la maison. Et donc, elle a voulu elle-même changer cette habitude. Et c'est pour ça aussi qu'elle a aussi fait ce film. C'est aussi une histoire de sa vie et c'est quelque part une histoire de ma vie aussi. My Father, He is also in heaven. May the light of the flickering candle illuminate the night the way your spirits illuminate my soul. Papa, can you hear me? Papa, can you see me? Papa, can you find me in the night? Papa, are you near me? Papa, can you hear me? Papa, can you help me not be frightened?
Looking at the sky, I seem to see a million eyes. Which ones are yours? Where are you now that yesterday have waved goodbye and closed its doors? The night is so much darker, the wind is so much colder, the world I see is so much bigger now that I'm alone. Papa, please forgive me, try to understand me. Papa, don't you know I had no choice? Can you hear me playing anything I'm saying, even though the night is filled with voices? I remember everything I taught me, every book I ever said. Can all the words in all the books help me to face like lies ahead? The trees are so much taller, and they feel so much smaller. The moon is twice as lonely, and the stars are half as bright. Papa, how I love you. Papa, how I need you. Papa, how I miss you. Kissing me. Merci Kat. Mon Dieu que c'est beau, que c'était beau. Voilà, on va terminer, on va arriver à la fin de notre programme à Broadway avec, le nom n'est pas très connu, Mitch Legg. Ce monsieur a composé la comédie musicale la plus jouée au monde, qui s'appelle L'Homme de la Manche. Et on va boucler la boucle, on va revenir en France, puisque c'est Jacques Brel qui l'a popularisé dans notre pays, dans sa propre traduction, sous le titre de La Quête. La Quête de Jacques Brel, extrait de la comédie musicale L'Homme de la Manche. Rêver un impossible rêve, porter le chagrin des départs, brûler d'une possible fièvre, partir où personne ne part, aimer jusqu'à la déchirure. Aimer, même trop, même mal, tenter sans forcer, sans armure, d'atteindre l'inaccessible étoile. Telle est ma quête, suivre l'étoile, peu m'importe ma chance, peu m'importe le temps ou ma désespérance, et puis lutter toujours, sans question ni repos, se damner pour l'or d'un mot d'amour. Je ne sais si je serai ce héros, mais mon cœur est tranquille, et les villes s'éclabousseraient de bleu, parce qu'un malheureux brûle encore, bien qu'ayant tout brûlé, brûle encore, même trop, même mal, pour atteindre à son écartelé, pour atteindre l'inaccessible étoile. Voilà. On
On espère vous avoir tous donné l'envie d'atteindre les étoiles fussent-elles inaccessibles. Et il ne reste plus qu'à vous dire à bientôt chez vous.